Wel, ym Mhrifysgol Caerdydd, ni'n dysgu llenyddiaeth Gymraeg a diwylliant, hanes a diwylliant y Gymraeg o'r unfer ganrif y 15 ymlaen yw'r hyd at heddi, y cyfnod modern. O ran ymchwil, fy niddordeb penna oedd, ac yw o hyd mewn gwirionedd, mewn llenyddiaeth poblogaidd, canu poblogaidd yn arbennig, barddoniaeth poblogaidd, bethau fel yr emyn, a'r faled, a chaneuon gwerin. A gweld rheina, nid yn ymaint yn ei weld bod yna berle i gael yn llenyddol yn ein diwylliant poblogaidd ni fel yna, ond yn edrych yn arbennig a cymryd diddordeb arbennig yn y farddoniaeth yna, fel mae'n adlewyrchu hanes a chwaith bobl dros y canrifoedd. Hynny yw, chi'n gallu gweld bobl yn ymddiddori. Beth oedden ni diddori nhw fel pynciau? Pa ddigwyddiadau oedd yn effeithio arnyn nhw? Pa bethau oedd yn bwysig iddyn nhw fel cymuned ac fel unigolion? A'r ffordd yr oedd barddoniaeth hefyd a chanu poblogaidd, pa mor bwerus oedd hwnna'n gallu bod o safbwynt ffurfio bydolwg pobl a dyfnhau i hunaniaeth nhw wedyn. Hynny yw, dod â bobl at ei gilydd, hynny yw, ryw ymdoddi cymdeithasol, bobl yn dod at ei gilydd i gyd ganu ac yn y blaen, ac yn rhannu'r un profiadau, yr un syniadau, yr un bydolwg, ac yn dod at ei gilydd yn gymunedol. Dyna'r math o bethau oedd yn niddori i fwyaf falle o bopeth sy'n wneud yn y Brifysgol yng Nghaerdydd. Un peth ges i y fraint, wy'n dal i wneud mewn gwirionedd, y fraint dros y blynyddoedd o gael mynd i gynadleddau rhyngwladol. O'n i'n awyddus iawn i wneud hynny, oherwydd bod hi'n bwysig iawn bod ymchwil Cymraeg neu ymchwil i faterion Cymraeg yn cael ei gyfleu yn y Gymraeg. Mae hefyd yn bwysig i gyfleu hanes a diwylliant Cymru i'r byd tu allan i Gymru. Ac yn hynny trwy'r Saesneg i raddau helaeth, wrth gwrs. Ac roeddwn ni ar hyd y blynyddoedd yn mynd i gynadleddau rhyngwladol ar pethau fel baledu a emynau a chanu gwerin. Ac yn un o'r rheina, wel, roeddwn ni roi papurau yn rheina am agweddau gwahanol ar ganu poblogaidd yng Nghymru dros y canrifoedd. Ac mewn cynhadledd yn Aberdeen, nôl yn 1909, fe roeddes i bapur ar Dafydd Iwan, oherwydd o'n i'n gweld yn enghraifft dda iawn o'r ffenomen yma o ganwr poblogaidd fel petai. Oedd yn enghraifft par excellence mewn gwirionedd o rym canu i newid y byd mewn gwirionedd, i newid i bydolwg y Cymru. Ac mae'n ddiddorol, mae'n rhaid i mi ddweud, ys i elwan fawr iawn, diolch i Brifysgol Gaerdydd yn mynd i'r cynadleddau yma, oherwydd roedd chi'n gallu cymharu a gwrthgyferbynnu beth oedd yn digwydd mewn gwledydd gwahanol. Ges i gyfle i fynd trwy yr gynhadledd baledu rhyngwladol blynyddol yn arbennig i bob math o wledydd. Ac oedd hi'n ddiddorol iawn, chi'n gweld, bod yr amgylchiadau, cymrychurwyo fel fi sy'n rhoi papur mewn gynhadledd yn Latfia rhyw dro. Ac yn darganfod fyna bod ganddyn nhw yn y cynnwrf Sofietaidd, er enghraifft, doedden nhw ddim yn gallu protestio yn agored yn erbyn y grymoedd Sofietaidd. Ond oedd ganddyn nhw farddoniaeth wedyn, oedd yn mynegu i cymeriad cenedlaethol nhw. Ac o'n nhw'n gallu defnyddio'r canu yna mewn ffordd oedd yr awdurdodau meddwl bod yn ddigon diniwed. O'n nhw jyst yn dod at ei gilydd i ganu caneuon gwerin ac yn y blaen, ynddo fe? Ond roedd yna negeseuon wedyn yn ymhlug yn y canu yna, oedd yn atgymerthu i hunaniaeth cenedlaethol fel bobl o Latfia. Oedd yn cryfhau nhw wedyn i wrthsefyll
dylanwadau Sofietaidd mewn ffordd anuniongyrchol. Ac rhywun yn gallu gweld, wel, dyna'r union math o beth mewn ffordd oedd yn digwydd gyda Dafydd Iwan yn y 1960au. Hynny yw, wy'n brofiadol o'r peth yn hunan. Finne yn fachgen ifanc wedi cael ychydig o Gymraeg ar yr aelwyd pan o'n i fach iawn, colli'r Gymraeg a wedyn yn mynd ati a ennill y Gymraeg ac ail ddysgu'r Gymraeg pan o'n i'n rhyw 11 mlwydd oed. A yn y cyfnod na, wy'n mynd nôl nawr i'r 1966-67 pan oedd Dafydd Iwan yn wir wedi dechrau o'i ymlygrwydd nawr fel canol gwerin. A mae rhaid i mi ddweud, o'n i bai am y math o ysbrydoliaeth yn stafell i yn y tŷ o'n i'n yn ogystal â trio dysgu geirfa Cymraeg ac yn y blaen. Oedd caneuon Dafydd Iwan a'r feinyl yn canu trwy'r amser ac yn rhoi ysbrydoliaeth i fi, yw deimlad fod i yn adennill, nid yn unig ar iaith, ond yn adennill rhyw fath o hunaniaeth fwy cyflawn, ac oedd yn wir amdana i fel rhywun oedd wedi colli'r Gymraeg, ynddo fe. A dwi'n meddwl oedd hwnna'n wir, nid jyst amdana i, mae'n wir am genedlaethau, gwed y gwir, o bobl dan ddylanwad canu Dafydd Iwan. Hynny yw, yn atgoffa ni yn un peth oedd yn ddiffygiol iawn yn yr ysgol yn yng nghyfnod i, a eto am genedlaethau wedyn, oedd dysgu hanes Cymru. Ac un peth roedd Dafydd Iwan yn neud yn ei ganeuon, chi'n meddwl am Mae'n Wlad i Mi, er enghraifft, yn y chwod, o Goparwydda i lawr i Thraethau, o'r de i'r gogledd, o Fôn i Fynwy, mae'r wlad honna'n eiddo i ti am i. Roedd hynny yn brofiad emosiynol iawn i rywun fel fi yn y dyddiau yna. A fi'n siŵr fan i'n dweud bod e'n brofiad emosiynol i genedlaethau wedyn. Ac yn yr ystod yna, mae Dafydd Iwan yn rhywun trwy ganu fe sydd wedi newid Cymru mewn gwirionedd, newid bydolwg y Cymru i hunan, atgoffa nhw o'i hanes nhw. Ond y peth arall falle i bwysleisio yw Dafydd Iwan ffaith, dyna un wers dylen ni fod yn dysgu o'i yrfa fe. Dyw e ddim yn rhywun sy'n byw yn y gorffennol. Mae'n mawrygu'r gorffennol, mae'n tynnu gwersio'r gorffennol, mae'n atgoffa ni yn gyson yn ei gerddi fe am bobl fel Gwyn Drwr a Max Emledig ac yn y blaen ac yn y blaen. Ond i awydd mawr oedd adnewyddu Cymru a gwneud Cymru yn wlad modern, bywiog iawn, ac yn gyfrannu ar lwyfan ryngwladol hefyd. Hynny yw bod ni'n bobl sy'n edrych allan, nid yn edrych yn fewnblyg, mor bwysig yw hanes a'n hunaniaeth ni, bod ni hefyd yn rhan o fyd ehangach. A wedyn mae, wrth gwrs, o'r 60au ymlaen wedyn, mae wedi bod yn amlwg iawn yn brwydro dros achosion cyfiawnder cymdeithasol yn gyffredinol, ganeuon fel fi bobl yn gwybod yn iawn am bethau fel apartheid, bod yn gysylltu wedyn a gangyfiawnder i leiafrifoedd mewn gwledydd eraill hefyd. Hynny yw hwnna rhywbeth allblyg iawn, iach iawn yn y math yna o genedlaetholdeb. Wel, mae Cymru wedi newid yn aruthrol, wrth gwrs, oddi ar y 60au. Hynny yw, mae rhaid i fi ddweud, fi'n gorfod pinsio'n hunan yn aml iawn, fel rhywun fi'n byw trwy'r 50au a'r 60au ac yn gweld y Gymru sydd ohoni nawr. Hynny yw, mae yna ddirywiad wedi bod, wrth gwrs, mewn rhai ffyrdd o hyd. A mae yna dipyn o ffordd i fynd i adennill y Gymraeg, er enghraifft. Hynny yw, mae'r dymuniad yma i gael miliwn o siaradwyr, er enghraifft, gan y Llywodraeth. Wel, mae'r ffaith oedd y Llywodraeth erbyn hyn yn gosod targedau yna yn ddwy hunan, yn rhywbeth i chi pinsio'ch hunan, fel rhywun oedd yn byw trwy gyfnod lle roedd rai o'r awdurdodau, mae rhywun yn meddwl yr enghraifft eithafol o'r peth, wrth gwrs, rhywun fel George Thomas, yn dod bod ysgrifennydd gwladol Cymru, diwedd y 60au. Wel, hynny yw, mae'r byd wedi newid mewn ffordd aruthrol. Hynny yw, pan o'n i yn fachgen ifanc, doedd y Gymraeg ddim yn iaith gyfreithlon, oedd e'n cael ei oddau mewn rhai cyd-destunau.
o'ch chi'n cael rhoi dystiolaeth yn y llys, fi'n credu, erbyn hynny yn y Gymraeg, ond oeddech chi ddim hawl i gael dim byd o ran ffurflenni, na dim byd fel yna yn y Gymraeg. Ac wrth gwrs, y bobl fel Dafydd Iwan yn arwen y gad i frwydro i ennill yr hawliau yna. A mae wedi bod yn broses hir, ond y broses o gynnydd cyson mewn gwirionedd, yn dyfa. Gweitha, hynny yw, lan o thrai wedi bod o dechrau'r 80au pan sgrenwyd yma o hyd, yn dyfa, yn gyfnod tywyll iawn ar lawer ystyr. Ond yn ara bach, ar hyd y cenedlaethau, mae yna newidiadau wedi bod, a mae Dafydd Iwan wedi bod yn allweddol yn hynny. Oherwydd, i ni'n meddwl amdano fe falle yn benna fel canwr, dylanwadol tu hwnt, yn dyfa. Roedd e hefyd, a nid fe yn unig, wrth gwrs, yn rhan o do o bobl, oedd am adfywio Cymru mewn pob ffordd. A nid y Gymraeg yn rhan o fywyd Cymru, nid fel rhyw fath o grair o'r neilltu, neu nid rhywbeth ych chi'n cadw mewn rhyw fath o Saint Fagan o le, ond bod e'n rhan hanfodol prif ffrwd Cymru fel petai. A wedyn dyma Dafydd Iwan ei hunan, wrth gwrs, yn yw wedi cael gradd fel pensaer yng Nghaerdydd, a mynd at i ddefnyddio'r sgiliau yna i ddatblygu cynlluniau tai yng Ngogledd Cymru mewn ardaloedd oedd lle wasgfa o ran cael tai fforddadwy yn yr ardaloedd yna, gyda cwmni fel Sain wedyn, yn creu cwmnïau masnachol nawr, lle roedd y Gymraeg yn rhan o wead y cwmnïau yna. Hynny yw bod y Gymraeg yn rhan o'r byd modern, ac nid yn rhywbeth, fel ni'n dweud, rhywbeth o grair i osod ar ryw silpen tân neu rhywbeth yna. A wedyn, a fel ni'n dweud, nid Dafydd Iwan yn unig, mae hynny'n wir am nifer o bobl eraill gallwn ni enwi. A trwy lafu'r llawer iawn o bobl, ni wedi cyrraedd lle ydyn ni nawr, ynde? A fi'n credu hefyd yn hyd-destun yma o hyd ar sylw mawr mae'n cael yn ryngwladol erbyn hyn, wrth gwrs. Mae y ffaith bod Cymdeithas Pêl-droed Cymru wedi cymryd penderfyniadau ymwybodol iawn i hyrwyddo yr ymwybod o'r Gymraeg, a yw trwy ddysgu'r anthem i ddechrau, sicrhau bod y chwaraewyr i gyd yn gallu canu'r anthem, a wedyn dros flynyddoedd erbyn hyn yn dysgu hanes Cymru. A yw mynd ar chwaraewyr i fannau allweddol yn hanes Cymru. A mae hynny yn y marn i beth bynnag wedi bod yn gwbl allweddol o safbwynt ennyn balchder, ennyn yn ymdeimlad yma o hunaniaeth genedlaethol, roi rhyw fath o dan, os liciwch chi, ymol y chwaraewyr. A dwi'n meddwl bod hwnna'n pwysleisio rhywbeth, un o'r pethau sydd yn dal yn ddiffigiol, fyddwn ni'n dweud yng Nghymru, yw diffyg lle i hanes Cymru yn ein cwricwlwm ni. Yn yr ysgolion Cymraeg a'r ysgolion Saesneg. Mae llawer iawn mwy o angen dysgu hanes Cymru. Mae hynny, mae'n dechrau newid i'r gwell. Ond dyna falle yr ymgyrch fwyaf pwysig byddwn ni'n dadlau o safbwynt hunaniaeth a parhad Cymru, yw'r angen yma i ddysgu hanes Cymru i bawb yn Cymru. Fel bod nhw'n gwybod beth yw ei greiddiau nhw, ond fel ni'n pwysleisio, nid i fyw yn y gorffennol, ond i adeiladu ar y gorffennol ar gyfer y dyfodol.